Kui hakkad kujundama mingit ruumi, tuleb muidugi aru anda kõigepealt, kuhu, kellele ja milleks. Kuigi mulle meeldivad sellised mitte viimseni paigas ruumid, asjad, omavahelised suhted. Tore kui otsad on siin seal ripakil, aga alati ei saa seda lihtsalt kasutada. Üks hea paik, kus ma sain oma ideed puhtalt pea lõpuni enesele meeldivalt realiseerida, kus need otsad ja mõnus omavaheline sõlmimatus, asjade teatud pillapalla olek, samas võimalus kasutada aktiivset valgust, see oli eesedal jalakorrus. Mõistagi ennast kunstnikuks pidada. Olen lõpetanud sisustusarhitekte, kes oma lõbuks tegeleb natuke laialdasemate probleemidega. Sinna kuulub nimetud installatsioon, artdisain, autod, paadid. No ma ei tea, minu jaoks on nad kõik pea sama olulised ja ma katsun nendega kõigiga hästi toime tulla ja ma ei leia, et üks neist oleks eriti mulle olulisem. Ausalt öelda, mulle meeldib natukene oma vaatajad kiusata või torkida või intriigitseda. No, ei midagi muud. See on minu huligaansus. Disainis head taset. No selles mõttes asi ei pruugi olla minule harjumuspärases omases stiilis teostatud tehtud.
noh , küllap ma oskan ka erinevaid käekirju tegijaid respekteerida , neist aru saada , aga noh , kuidas seda öelda , ta saab kohe aru , et asi peab olema maru hästi tehtud . jaa , teinud tühjad vihud , et siis saab midagi pihku võtta . anna mulle seda pihta mulle näiteks , kus see vesi on . ma viisin vee välja . installatsioon . no ta pakub sellist võimalust oma pea veidi rohkem lahti hoida . noh , ütleme selles niinimetatud kujutavas kunstis ma tunnen ennast sellise Sandy Painterina pühapäevamaaljana , midagi sarnast . armastan ilusaid asju . ma arvan , see on disaineri kutsehaigus . mis sellesse Simmisse puutub , siis ta hakkab varsti valmis saama . mul on plaan talle kevadel Itaaliat näidata . Thank you.